Kayak fishing day na naman. Try kami kung may mahuli. Sana meron. Kaya kasama ko si tita. Wadi. Kalmado ang panahon. Padyak-padyak lang. Ang bilis eh. Bilis talaga pumadyak oh. Sana all by Chris. Bilis pumadyak eh. Oh, Titanic. Grabe nangaharang eh. Yeah. Hala. Boss, teritoryo ko to, boss. Teritoryo ko to, boss. Bakit dito ka? Wala mo na akong ginagawang masama. Oh, babanggain pa ako. This is change your course. See you later. Padyak-padyak lang. Padyak-padyak lang yun. Medyo doon pa tayo sa unahan. Mga 1 kilometer pa na layo. Sana may mahuli doon. Lakas pumadyak ni tita eh. Lakas pumadyak eh. Naka number 4 yan. Ano lang sa akin eh, 3. Baka 3 lang yan. Joke lang. Yan lang, padyak. Parang may pawikan.